Iya, nggak hanya itu. Coba perhatikan gambar yang ada di kakinya ini. Coba kalian ambil dan comot kembali video reka ulang ini ketika dia ada di luar. Ya, di sini ada gambar orang di bagian betis bawah dengkul. Ini gambar orang. Hidung, ya, hidung, mata lengkap di sini, dagu. Ini seorang laki-laki. Di sini ya. Nah, ini kan orang laki-laki loh ya. Ini gambar di sini di betisnya. Ya. Bukan hanya double bajunya saja dia ini. Tapi ini perhatikan, kalau kalian mau ngezoomnya video itu sebelum kalian screenshot, ini nanti disangkain orang saya yang mereka-reka. Jadi kalian baca bismillah, ini ya, perhatikan ini ada orang di sini. Nah, ketika kalian berubah posisi, lebih jelas lagi melihatnya dari sini. Kalian melihatnya dari sini. Ya, saya geser. Nah, begini. Nah, di sini. Kalau begini kalian lebih jelas lagi kan ngelihatnya. Nah, ini aku turun dikit supaya telunjuk aku. Nah, ini. Ini ya. Nah, ini. Di bagian kakinya Ferdy Sambo itu ada orang. Ya, gambar orang. Hanya itu yang bisa saya sampaikan. Jadi mohon berpikir. Ya. Oke, lanjutkan. Dan kalian cari tahu. Sebelum saya kasih tahu Anda ini, coba cari kembali videonya. Ya, di situ jelas banget. Oke? Ya. Kata Habib Soleh, orang sini banyak tidak tahu sama saya. Kalau saya mati nanti, dia akan tahu sama saya. Nah, kebukanya ini, waktu Habib Soleh ini sering ke Kuitang. Setelah keluar dari Kuitang, nah ini kebongkarnya di sini. Kalau di dalam situ masih tidak begitu nampak. Ini begitu nampak. Ini anak bisu. Ya. Habib, tolong doakan ini, doakan. Khair kata Habib Soleh. Doakan Habib, ini anak saya supaya bisa bicara. Akhirnya dengan izin Allah, nah di sini mulai dibuka Habib Soleh, dibuka. Mulutnya serbuka di ludah ya. Saat itu juga berbicara. Abah, saya minta ini. Abah, saya minta ini. Abah, saya kaget apa itu? Anak saya bisa bicara. Dari itu dunia gempar dengan adanya Habib Soleh. Dikatakan Shibli rahimahullah ta'ala, beliau khadama 400 ustadz. وقال أخذت 4,000 حديث واخترت منها حديثا واحدا لأني تأملت أن نجاتي وصلاحي فيه وكان علم الأولين والآخرين مندرجا فيه fa'amiltu bih waktafaitu bih. Shibli menyatakan, aku berguru dengan 400 guru. Guru saat itu adalah bukan kelasnya guru sekarang. Kemudian aku mengambil 4.000 hadis, dan itu bukan dari buku yang sudah ditaklif, tapi mereka dari guru ke guru yang harus menempuh jarak yang begitu lama. Dari 4.000 hadis, aku pilih 1 hadis untuk aku amalkan. Dan karena aku melihat bahwa keselamatanku ada di situ. Ilmu dahulu, ilmu yang akhir juga masuk ada di sana. Karena itu aku cukupkan dengan 1 hadis. Dan mari kita dengarkan hadis itu.
dan kita jadikan itu pedoman hidup kita, insya Allah jadi selamatnya kita dunia sampai akhirat. Hadis itu yaitu i'mal lidunyaka bigadri mugamika fiha. Bekerjalah untuk urusan dunia kamu, untuk keperluan tinggalnya kamu di atas dunia. Kamu menganggap umur kamu berapa tahun? 70 tahun. Khalas, selebihnya untuk apa? Selebihnya untuk apa? Tanyakan kepada orang-orang yang banyak hartanya tadi itu. Untuk apa kamu itu? Untuk hisab. Untuk apa? Bekerjalah untuk dunia kamu seukuran tinggalnya kamu di atas dunia. Wa'mal li akhiratika biqadri bagaika fiha. Beramallah untuk akhirat kamu seukuran kekalnya kamu di akhirat. Inti kalau nyumbang 1 juta, untuk dunia ratusan juta. Padahal dunia kamu sebentar lagi akan tinggalkan, akhirat kamu kekal ada di sana. Cukupkah dengan bekal yang sedikit untuk akhirat ya ikhwani? Untuk dunia antum bisa i'tikaf, ada di toko jam 8 sampai jam 4. Untuk akhirat berapa i'tikaf kamu ada di masjid? Berapa lama bacaan kamu terhadap Al-Quran? Berapa banyak zikirnya kamu kepada Allah? Beramallah untuk akhirat seukuran kekalnya kamu ada di akhirat. Wa'mal lillah biqadri hajatika ilaih. Beramallah untuk Tuhanmu Allah seukuran hajatnya kamu kepada Allah. Kapan kita nggak perlu sama Tuhan? Di mana kita berhenti daripada perlu dengan Tuhan, saudara? Di dunia perlu dengan Allah, di barzakh perlu dengan Allah, di akhirat perlu dengan Allah. Apa yang kita amalkan lillah untuk Allah subhanahu wa ta'ala? Untuk diri kita banyak kita sediakan, mobil mewah ada, rumah ada, kadang-kadang orang satu rumahnya 7, belum lagi villa yang ada di gunung. Untuk akhirat, untuk Allah, apa yang kamu perbuat? Berapa masjid yang kamu bangun? Berapa banyak yang kamu bantu orang-orang yang ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala? Padahal kamu setiap saatnya adalah selalu perlu dengan Tuhan kamu. Koreksi diri Anda. Sekarang jantung Anda bergerak, Anda nggak pernah menggerakkannya. Ujung rambut, ujung kaki, semuanya nikmat dari Allah. Wa bikum min ni'matin fa min Allah. Apa yang tidak diperlukan sama Tuhan kita ya ikhwani? Kemudian kita tidak pernah mengamalkan lillah, atau sangat minim, atau tidak perlu lagi hajat dengan Allah. Yang keempat, wa'mal linarika biqadri sabrika 'alaiha. Silahkan kamu beramal untuk masuk neraka seukuran sabarnya kamu disiksa di neraka. Api titik dunia, setitik api dunia kita nggak sanggup dengan panasnya. Wakif gunungan api nanti ada di akhirat, di neraka. Duri yang menusuk kita nggak sanggup. Wakif nanti adabul gabr, wakif adab zabaniyah. Beliau menyatakan, aku ambil satu hadis ini untuk menjadi pedoman hidup saya, karena aku melihat ini adalah keselamatan saya. Ilmu yang dahulu, ilmu yang akan datang, itu semuanya sudah masuk dalam hadis ini semuanya. Karena itu nggak perlu banyak ilmu, tapi lupa kepada Allah. Karena itu nggak perlu kita menguasai banyak ilmu, tapi kita tidak berubah dalam hidupnya kita ya ikhwani. Ambil ilmu yang manfaat, yang sekiranya bisa menghantarkan kita ke ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Dan contohlah sahibul hul Syekh Abu Bakar bin Salim, bagaimana beliau dengan ilmunya menggapai derajat yang tinggi. Dengan ilmunya semakin tawadhu, dengan ilmunya banyak ibadah, dengan ilmunya semakin dekat kepada Allah, dengan ilmunya banyak dia tadi itu melakukan yang diridhoi oleh Allah. Subhanallah, harta pun berdatangan. Harta berdatangan, nggak sibuk untuk dihitung, nggak sibuk untuk disimpan, tapi selalu disedekahkan.
selalu diberikan kepada yang perlu. Itulah yang bermanfaat dalam kehidupan. Mudah-mudahan kita semuanya bisa dibuka hati kita berkat Syekh Abu Bakar bin Salim dan bimbing kita ke jalan yang diridhai oleh Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. آمين آمين نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتم مقاصدنا ومقاصدكم يهدينا وإياكم ويهدي التجار لا يبخلون لا ينجلي بخيل ورن كان خير ثم يحصدق صرفه مدرسة هنا لا في الدنيا لا الآخرة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوها عند الله هذا اللي قال إن كان صدقة ثابت في الآخرة إلى رسائلان إلى مناسبة بداية وصلاح وتوفيق سمية مريد بسلام بس علمه ينفع علما نافعا ورزقا واسعا وعملا مقبولا وإلى حضرة النبي